Dear fellow subscriber ho, boncha nikho pha. Live pan kit taute. 2K ga hin sa dong ve tin. Ka microphone tum la pati ya. Player without discipline is nothing. Yes, Homie. Yeah, pass the ball. Kai defended. Yeah, she's still getting the ball. Nang them. Tabi chipir. Every house cheering their players. Ni them, them. Kan ka mo ka. Nang tu ka hai to jing ta. Blue house and red house. Kyo philo ta chot nang ka ti te. Ngai hi. And green house and Khun chop langa na be nga khat ka la. Microphone. Yellow house. Hello. Yes, cheer up, cheer your players. Ka ti nga lo cho. Hello. Sei ta. A sei di hello, lai ka bo. Agape High School, kat kan sei ti da. Don't complain, don't complain. Judge decision is the final decision. Ko gun kai tho vum. Hi. Respect the ref. Agape High School Annual Sport Meet 2025 final match. Yellow House versus koi ham? Blue hola. Yellow versus blue. Ati team win. Pan, pan, pan ahi. Koi na sol nenge. Kiloi tang. Hun tro mana. Anu len ve ma cho ke. Tum de ta. Abo ma cho. Linesman also to run here and there, wherever the ball is. Yellow House tang tung ka tapa, ko nga ina pang. Kam tam pen nu hi chu. Sei ding hello nu. Yellow House tang tung ka tapa. Goalkeeper na pangin, Blue House tang tung ka tapa. Striker na pangin. Hin do ro ball lang lai, lai da kitung ni. The side throw from Blue House, by number 21, lineman of class 9. Goalkeeper. And Thangminchai, Yellow House. Ka kichat pi hi le. Ka ni jong ka thu dih chet e ti chu la. Ka mit ti sang leu e ti chu pau sang. Mai vang a, a jung sang ka tu tu a, san ka tu tu a, ko sa kit lou na. Wow, goal. Aya, a goal di tarin hi. So close. Nice catch from Zhang Milsong. Zhang Milsong of class 10, Blue House. He's from Sangaikot. Very nice catch. Yes, Zhang Mingo. Zhang Mingo carry the ball, pass it to Hao Milin. Yes, Hao Milin carry the ball. Yeah, he scored the goal and Kaigo Ho defended. Hello. And keeper from Yellow House, Bao Sang, class 9, from Sangaikot. And it's a foul. Tapong final pe wa la ve cho. Kei meeting a ka jao talou pia. Ipi ti ham? Those are distributed papers you can. And I want four Boys from Red House. Ti le na kinga doh le phana ta nang ti sum mu ding ni. Ai, pau. Ha? Sum mu ding ni nang na kinga doh na ta. Ha. Chabi ani ki sa. Ha. Dai kin ta nang chabi. Akil. An kil lou le ta. Ala la. Anu manu ji hi. Me final ho te ni ho. Tuna kya bol da ne. Hello, check, check, check. Tua kichim hi. Yellow Hawks versus Blue. Controlling the ball by Yellow Hawks. Yeah. Right. Triple check. Yellow Hawks langa kipal pa hi, kachapa hin, Mister Pigo Kuki. Tuni live hi chu hi, guys. Khuthut ang kijil deu hin. Nala nal thei de. Kipan tan ahi. Kipan tan ahi, kya ta kipan pan pan ahin. Sport dia thanom ta hung. Tom ngai ta hung VIP pa. Yes, Kamulin, Kamulin from Blue House, carry the ball. Yes, pass it to Hongmulin. Yes. Hung lut lou lou, hung lut din lang. He still got the ball and can convert. Hung lut so so tim ba, guys. Yes, Kamgothan. Ga ve khom chau chau din. Class 10, Yellow House, carry the ball back, number 30. 2K chet ga thin sau din. He dribbled the ball. Muntinam kana mi ti ho. Leiset Colony lam kana mi ti ho jouse. Hung lut lang. Hung lut jat patan comment lang ta tan pe lang. Camera vang chu hung thing behseh pon tin. Very nice, very nice. Play slowly, students. That was nice. Nearly scored the goal. Thanmunso, very good. Somlin got the ball again. Pass it to. Oh, it's out. Mister Pigo Kuki. Out. Check, check, check. Kipal check. Langkhat a kipal pa hi kachapa hin. Yes, Thanzalin. Langa kachapa khat jao hin. Mister Ginjaho Kuki. LP boss. Laimalun class 10. Yes. The students, the players. Yes, very nice. That was super save. Anu lin ha pan dan dan che beto. Pao. Ka pa. Pao Sangbol an to ka le. To thing thei je lo. Very nice. Oh, thing liu ye. Anom e, nom e, guys. International live. Nal mong mong e. Pang cha ta, pang dong cha ta, thim thei le jing in. Bola kap chet chet tu la ni kita. Ni long pa tu kita re, ni khoi ta pa tu. Agape High School. Annual Sports Final. Yeah. Kick the ball. Joint Kut Karabi. School Sports Final. Yes, students, play slowly. This camp will end, but let us end this camp without getting hurt each other. That will be the best medicine. Tunia announce bol pa khu team dom pa khu, kati midang a announce bol a, apan pa mo chu la la. Naupang ho jeh a team dom bol na. Kati. Nom nom chu bol. Anu manu. Koi na bola na sa pa bu na dam na si te ma mo. Oh, gong ngai ni. Yes, that's all right. Laiminthang last night, didn't we do one? Yes, that is for one goal. We will score one goal now. And then it will be. Viewers, cheer up for player number 21, Laiminthang. Blue House, why so quiet? Cheer up your players. Yes, it's out. Out for Blue House. Emily. Yes, very nice. I cannot see the ball. Oh, very nice. Yes. Ay, again, ano, alam mo. Mamulen, class 10. Yan to. Bag number 17. Just kick the ball. Amulo. Those ball boy, don't touch the goal post. And you also get the goal judge, all right? Check whether it is goal or not. Yes, the goal, out throw, out throw for Blue House. Thangmasei throw the ball. Yes. And yeah, come Kongkuson. Kongkuson got the ball again. Yes, very nice, he carried. Oh, very nice. Thingkholal, Thingkholal. Oh, he nearly scored. That was fantastic, but it wasn't goal. Try again, try again. Let us go. There is 500 in front of me, looking at me nicely, staring at me. Whoever wins, we'll eat together. Yes. Amazing kick from Blue House keeper. Yes, Thingkholal got the ball, pass it to Lungusang. Yes, Lungusang, but Haomilin took the ball. Yeah, again, Lungusang, bag number 12, captain from Blue House. And pass it to Kamrothang. But, oh, unfortunately out. Superman got the ball, who can't fly. Now Superman is about to throw the ball, yes.